Ruáingga dec monot rai, Borma sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto diwa sára no fa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bayanul Quran wal Hadith or musharikin báiyain ókkol, dustó ahbab ókkol, mashayikh ikram ókkol. Acá gorí báiyain ókkol, Allah Rabbul Alaminor raham korom loiyaré onora beggún bála asó. Allah taala yar añára onorare beggúnore Quran ar hadisor etteba goríbolla toufik nosib gorouk. Allah taala añára onorar dase touhidor uore Allah taala añárare e duniyanottún wafat óibolla, duniyanottún entekal óibolla Allah taala hattal mout, mout aiyé foijjonto añárare touhidor uore Allah taala añárare sabit kodom rakouk. Ó muhtarom báiyain ókkol, iyar modde uggwá añár báiye e video gán asolor modde añí di feçaiyí de, group bátor modde hintu eçé ainné. Aníyaré añár báiye hoódde ekkán gorí añárar video iyanor modde ki hoódde ekkán gorí añárare hoó na. Toi añí kissú hoibolla báiyain ókkol onorare zeddúr hoi fari eriya, alhamdulillah. Toi hoibolla aiccí, Allah taala añárar beggúnore dase hoiyún de hín liyaré Allah taala añárare nofá douk. Foila cúrur modde báiyain ókkol, e group, e video iyanor modde eggúa manúic lok faiyé ibá, ibá eggúa mashallah, zibáye hotá hoór, ibá eggúa bicí boro alem, mutkin manúic, ibá dase touhidor uore manúic, touhidor sombonde hotá hoódde, ó báiyain, touhidor uore táibolla kucíc goríba. Touhid hoóde iyanor dóilla endilla mithas wala jinis, endilla miçá jinis, endilla mukhlesana jinis, touhid hoóde iyan. Touhidottú dure zaibolla kucíc no goríba. Touhid loiyaré duniyanottún ene zaibolla kucíc goríba. Zara touhid nai zarar bútore, zara touhid loi zai no fare, ítaralla hótara asé. Zara touhidor uore zai faijje, zara touhidor uore doti táiyore, sabit kodom táiyore, ene touhidor uore mori faijje manúic ín, alhamdulillah, manúic ín Allah buli amn o aman. Allah e Kuranor modde hoiye, "الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم." Zara niki iman ainné, ene tara dase tarar imanore cirik loiyaré ki no gore, eltebas no gore, cirik loiyaré mulawot no gore, multawes no gore. أولئك لهم الأمن وهم مهتدون. Manúic ín Allah duniyait o aman, ahératot o aman, cánti. وهم مهتدون, manúic ín óilde hedayetor uore, hedayetor uore. Hotá fúinno né? Tóile manúic ibáye, moloi sáb ibáye dase eggúa manúic lok faiyé, manúic ibáre fusár goijjé, "Tuñí ki Tunisor naki hontún?" Héen hoór baade manúic ibáye hoódde, "Añí Mogoribottún." Mogoribottún, añí Mogorib hoóde iyan onora sino, Nouakchott, e iyanor rajdán. Añárar Rebat, Rebat iyanor rajdán. Mogorib hoóde, ó Mogoribor decottún eri. Mogoribor decottún dase manúic ibá aiccé, toi manúic ibáye dase auliya de, anbiya, salihin, iín loiyaré istigasa de, istiana hásil gore. Mane híinottú tolob sa, modot tolob gore, híinottú dase modotore sa, híinor hañsé zaiyaré dua gore, bar híinottú dua gore, dua kobul óibolla endilla endilla gore. Te ibáye híbare dekíyaré baade hoódde, baade manúic ibáye hoódde giya hoódde Rosulullah sallallahu alaihi wasallamottún modot tolob gorón, híbattú duare, dua kobul óibolla dua tolob gorón, iín gorón. Hoódde íba hoódde zindar abostár mazé ók, íba dase wofator baade yó. Hoódde honó ocubida nai hoiyé. Toi yíanor rodolla e manúic ibáye hotá hoódde eriya. Toi foila cúrur mazé ibáye dase e Mogoribi íbattú tikka maijjé, matát tikka ariya, tikka ó maijjé. Toi tikka zettór mazé maijjé, Mogoribiye diyé híbare. Toi íbaye hoódde, "Añí tuáñttú tikka maijjí de, yíanore istigasa hoó." Istigasa mani tikkare tolob gorón. Toi tikkare tolob goijjé, tuñí añáre diyó, añí tuáñttú tikka tolob gorón na, Allah buli jaiz asé, kiyólla tuñí zinda. Tuñí añáre di faijjó tikka íba. Íbar hotá óilde, tuñí añáre tikka íba diyó de no né? Hé tóile añí tuáñttú tikka híba tolob gorón na, Allah buli jaiz asé. Córiyotor mazé eggúa zinda manúicottún tuñí modot tolob gorón na jaiz asé. Ene modot tolob gorón na jaiz asé. Toi Kuran ar hádisor mazé hoódde, manúic uggúaye manúic, eggúa maincóttun estegása gorí faribó, modot tolob gorí faribó, héndilla aunore tolob gorí faribó, modot tolob gorí faribó, baade híbar dase musibotor mazé foijjé, musibottú uddár goríbolla manúic híbattún tolob gorí faribó. Mane híbar zorurotore fura goríbolla manúic híbattú tolob gorí faribó, zodi manúic híba zodi zinda hái ódde óile. Mane manúic híba zodi yíanor zodi kader raké dé óile, yíanor, híba zodi manúic híbattú yíanor, yían fura goríbolla kudurot táke dé óile. Kintu ze cizán niki híbattún, híbaye fura goríbolla híba kader no. Híyan bilkúl híbattí saáiye ke zinda ók, mora ók, híbattún magonnán jayes nái. Zina niki híbaye mesal diyé dé, toi híbattí tikka magiyére tikka faiyé. Kiyólla híbaye tikka donor uore ki asé híba? Kader, híbaye tikka di farer. Toi híbaye ar motto hoódde hoódde thík asé, yían na añáre tuñí di faijjó. Zodi añí tuáñre zodi eén hoiddé óile, اشفني من الموت. Añí mori zargói, añáre moutottú kiyá céfa gorí do. Te manúic íba, zinda manúic íba, iye moutottú céfa gorí faribó né? Honódin no faribó. Yían jayes nái. Etolla hoódde, يستغاث فيما يقدر ولا فيما يملك. Zindattún ó ciccán tolob gorá zaibó, ziyán niki íba kader donor mazé. Kintu ó ciccán tolob gorá no zaibó, ziyán niki íba yíanor kader no raké. Híbattú yíanor capacity nái, híbattú yíanor takot nái, zina niki manúic íbaye hoódde añár mout aiccé, añí hoódde manúic íbare tui añáre moutottú kiyá gorí basa. Mane añáre moutottú céfa gorí de. Honódin faribó né manúic íbaye? Kiyólla Allaye Kuranor mazé hoiyé, إذا جاء أجلهم فلا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون. Manúic uggúar ajol aigiyói, mout aigiyói, mane moutor októr mazé honó insane, honó kiyé, saáiye ke dhaktor ók, ze honó kiyé, manúic íbar mout Allaye likí félaiye niki, mout yíanottú honó kiyé basai no faribó. Illa Allah Rabbul Alamin ezzone basai faribó de. Hétolla hattí maga foribó, Allattú maga foribó. Ó Allah, more moutottú basa. Ó Allah, more háyat de. Allattú basa foribó. Toi insane háyat di faribó né, zindigir mazé insane moutottú basa faribó né? No faribó. Ei yían hoitó sar dua. Arekkán kilipor mazé hoi. Toi hotár húlasa óilde, insane insanottún modot tolob gorí fare, zodi insan zibáttu tolob goijjé manúic íba zodi kader ódde óile, fura gorí faredde óile, íbaye ziyán maiggé yían. Zodi híbattú eén ekkán ciz maiggé yían híbar, yíanor malek no, yíanor kader no manúic íba, híbattú no yíanor capacity, zina niki mout, háyat, mane, zina niki asé, oinno zedukkún asé eriya, zin niki Allattú maga zar endilla hono jinis, insanottú magonnán, hono Allar mokhlukottú magonnán, bilkúl jayes nái. Íbaye hoódde, mani, mogoribi manúic íbare hoódde, zodi tui zodi añáttu zodi ehón zodi uggúa tikka maiggódde óile añí toré tikka di, guya ke tui añáttu ki goijjódde yá? Tikka maiggódde, eén ekkán ciz maiggódde, ziyán niki añí kader, yían toré di, yían cirik no. Mane, amma zodi eén ekkán ciz maiggós tui añáttun, aiya to añí maiggí tottú eén ekkán ciz, ziyánor niki tui kader no. Masalan, eén hoiyí, hoódde, اشفني من الموت. Ki hoiyé? اشفني من الموت. Añáre moutottún basa. Yáto moutottú céfa de añáre. Héen zodi hoóidde óile, héttor mazé yían cirik. Kiyólla, eén ekkán ciz tolob goijjé ziyán niki لا يقدر من الحي. أطلب شيئا من الحي لا يقدر عليه. Mani zinda maincóttu eén ekkán ciz tolob goijjé de ziyánor niki íte malek no, ziyánor niki íte kader no. Hétolla yían kader honnúa, sirif kader mutlok Allahu jalla wa ala. Te hétolla Allattú zodi magidde óile híyan thík asé de. Zodi eggúa manúicottú ziyán niki kader no íbaye diyanor uore zodi magidde óile tuáñra yíanore cirik hoó zaibo. Tóile ehón zará niki duat abuabe jahannam, jahannamor rastar mazé zará niki duat ókkol asé, mani dawot dedde, zará niki eén hoóya, hoóde Nobi Korim sallallahu alaihi wasallamottún, endilla auliya keram ókkolottún, endilla salihin ókkolottún, siddiqin ókkolottún, mane, hítarattú de asé dua maga za, hítarattú hájot fura goríbolla dua maga za, hítarar hañsé estegasa gora za, hítarar hañsé Mane, biyaram tiyaram óile de asé, inoré céba goríbolla taráttu maga za. Híndilla de asé, taráttu esteana gora za. En hoiyaré zará niki jahannamor dayi ókkol, jahannamor rastar mazé zará niki boi boi roiyé, tará hoódde, itaráttu hoóde, itara zindar abostá ma, taráttu de asé ki maga zaitó, kintu etóle zinda adde mora dinan ekku dhoilla. Mori zaiyóre baade yó taráttu maga za, yián ziyán niki hoór, yián óilde golot hotá. Buzíbolla cesta goró báiyain. Zettór mazé kela aró íba mesal diyé, zodi Rosulullah sallallahu alaihi wasallamottú zodi híba wafat ónor baade zodi híbattú dua maga zaito, híbar hañsé zaiyóre estegasa gora zaito, híbar hañsé zaiyóre esteana gora zaito, modot tolob gora zaito, Husainottún, Alittún, Abu Bokorottún, Umarottún, híndilla zodi gora zaito bóli ettór mazé sahaba keram ókkol zedukkún Modinar mazé asé beggún Rosul sallamor kobor eçé zaito. Rosul sallamottú magitoi. Zará niki hoór Rosul sallam hayyan wa mayyitan. Rosul sallam zindar abostár mazé zina niki maincór, mane hajot ókkol fura goittó, híndilla de íba wafat ónor baade yó maincór hajotor fura goré zará niki hoór, yián bicí dhoóñr golot, yián óilde cirik. Híba wafat ónor baade maincór hajotore fura goríbolla Allah taala híbare ektiyar no diyé. Kuranor ayat loiyaré hoór íba. Tóile báiyain, híbar foila dolil óilde, zodi Rosulullah sallallahu alaihi wasallam zindar niki, zindar abostár mazé, híbar hayator abostár mazé zindar niki sahaba keram ókkole híbar loiyaré wasta goijjé, Allar hañsé osila banaiyé. Híbar dua loiyaré osila banaito Allar hañsé. Híbar de samne diyaré de asé zor ókkol tolob goittó. Ar honó ekkán musibot óile, sahaba keram ókkol honó ekkán osubida óile, mane íbar hañsé aiyóre hoitó de, "Ya Rosulullah, añár lá ekká dua goró na. Ya Rosulullah, añí guná goijjí, añár guná mogferotolla dua goró. Ya Rosulullah, añáttu endilla endilla osubida óiye, Allar hañsé ekkán gorí añár lá dua goró na." Héen gorí zin niki hoitó aiyóre zindar abostár mazé. Toi zará niki jahannamor dorwazar mazé zará tíyai roiyé, jahannamor ikká zará dawot der, hítara hoódde íba wafator baade yó hoódde nafsus cai, hoódde ekkán ek dhilla hán. E híyan óilde golot. Zodi wafator baade yó Rosulullah sallallahu alaihi wasallam endilla zodi óito bóli, mane hajot ókkol fura gorí faitto bóli, ettór mazé sahaba keram ókkol zina niki harbor ridda asé. Harbor ridda mani Abu Bakr Siddik radiyallahu taala anhur zamanar mazé, mane zará niki murtad ói giyói, zará niki zakatore mana goijjé, zakatore no de. Toi Abu Bakr Siddique ki hoiyé? "Wallah, zodi honikka zodi ekkán zodi rosi foijjonto zodi mana goródde óile zakator, añí hítar loi ar lorai goijjum." Mane sahaba keram ókkol kessú baz manúic ókkol de asé ki ói giyé, zakat no de, yián zoriya de asé riddotor mosala aiccé, ridda mani din Islamottún beri giyói. Yián Allah buli Abu Bakr Siddiq radiyallahu anhu ki goijjé? Mustaqilla tarár loi ar tará jihad goijjé. Mane, tóile ettór ekkán mosala sahaba keram ókkolor dormiyanor mazé ódde, buzabuzi, abuzabuzi. Te tóile yián beggún de zaiyóre Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor hañsé zaiyóre de asé yián fura gorí no faitto. Lorai kiyólla gora foijjé? Rosulullah sallamor ikká no za. Ekkán yián. Ditiyo kisímor óilde, sahaba keram ottú honó hotá zodi tarár dormiyanor mazé honó hotá mocakel óile, tarár dormiyanor mazé honó hotá abuzabuzi óile, Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor eçé no zaito. Zina niki Umar radiyallahu taala anhu ye Hazrat Abbas radiyallahu taala anhu re de zettót Rosulullah sallallahu alaihi wasallam duniyaittú furai giyói, mane duniyaittú wafat ói giyói. Hazrat Umare, zin niki de asé, Hazrat Umar zin niki sahaba keram ókkol asé, ibar tabiin ókkol zara niki asé, ibar, mane khilafotor októr mazé sahaba keram ókkol beggún Umar re dhakké, "Ya Umar, añárattú zor nai, kahat óiye, ekka zor tolob goró." Zettót mazé hoiyé, Hazrat Umar radiyallahu anhu hoódde, "اللهم إنا كنا نتوسل إليك بنبينا صلى الله عليه وسلم وهو مات." Ya Allah, añára de asé Rosulullah sallallahu alaihi wasallam loi añára de asé añára tawassul goittám tuáñr hañsé, tuñí añáráre zor dita. Ehón to íba duniyait nai. "إنا نتوسل إليك بعم نبينا." Ehón añára añárar nobir zibá niki sasa asé, íbar loiyaré añára tuáñr hañsé wosila gorí, tawassul gorír, íbar dua loiyaré, íbar dua loiyaré tuáñr hañsé wasita banair. Ene tuáñr hañsé wosila dórir, tuñí añáráre zot do, toi Allah taala ye zot dito. Tóile hotá óilde yián uwá. Zodi Rosulullah sallallahu alaihi wasallam íbar hayyan wa mayyitan, íbar zindar abostá adde, íbar wafator baade ze abostá zodi dhoilla óito, héttar mazé Omor roziyallahu taala anhu Rosulullah sallamor koboror héçe no zaiyóre, Abbasore kiyólla muntu diyé? Sáhaba keram ókkolor dormiyanor mazé honódin sáhaba keram ókkol Rosul honó ekkán hájot óile Rosulullah sallamor koboror mazé honódin zindigi no zaito. Kiyólla hítara zane, hítara zane, "إذا مات ابن آدم انقطع عنه عمله إلا من ثلاث، صدقة جارية وعلم ينتفع به أو ولد صالح." Boni Adom zettór mazé mori zagói, duniyaittú furai zagói, halas. Manúic íba loi ar duniya yián loi ar amol loi ar baikat. Furai giyói. Illa Rosul sallam tinnán jinis za buli hoiyé íbar koboror mazé. Ekkán sodka jariya, arekkán óilde elóm, zinor zoriya maincóre nafa hásil goijjé, nafa diyé, ar ekkán óilde dua. E diyan jinis. Hé tóile duar muhtaj, zibá niki koboror mazé asé, oli ók, nobi ók, sale ók, ze honó ki, íba bolke maincór duar muhtaj. Ehón zodi maincé zodi íbattú zaiyóre dua gorer goi de óile, dua hoddé yián ebadot, ebadot hoddé yián de asé mohluk Allah, honódin sorof goron jaiz nái. Toi íbaye hotá yián hoódde uwá. Honódin maincór, íbaye hoódde uwáre nosiyot goredde, maincór hotá no fúnis. Tor hañsé Kuran adde hádis asé, Kuran adde hádis tor loti zaibi, zaibi. Hén hoódde uwá.